Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñr endilla, tuáñr dóilla endilla supporter ziín asé, íin bekuf roiyé dé manúic. Ar uin manúic de asé, salak ziín óiye, íin de asé, ARSOr tuáñra berai lati mari oro baire giyé bái. Oinno oinno part ot mazé cámil ói giyói. Kiyólla hoó faro né? Ziín jihadi accíl, íin Arkanor bútore hótom gorí felaiyé. Íinore kessú kessú Ruáingga ókkole nam yiánor zoriya, yiánor murubbi ókkolor harakátor zoriya, ARSOr murubbi ókkolor harakátor zoriya, cóhidi báiyaindóre foijjonto lan tan gorér. Ziíne Arkanor azadilla buli cóhid óiye, nizor janore zinda dóra, zinda keñsa mari háiye manúic cóhid óiye, íinore lan tan gorér. Ha, hontarar zoriya hoó faro né, tuáñrar dóilla bicí buddí ola salak ziín asó, íinor zoriya. Ziín murubbi, ARSOr murubbi ókkol, ehóno to ainar fotó loiyóre, ainar bútoror fotó loiyóre maincóre bol de hoór. ARSO hoó de íba ainar bútoror fotó de yían 2016 baade 2018 giya, sorry, ói 2016, 2018 aiti aiti, mani sáf sáf zetará salak asé manúic, ítara buzí faijjé dé, ítara de asé ainar bútoror fotó, ítarar bútore honó kuwot, ítarar bútore honó saccagiri, ítarar bútore honó jihadgiri kessú nai. Íin manúic munafek ókkol, íin manúic de asé jahel ókkol, íin koum besakina goróiya dalal ókkol. Eén hoi zetará buzí faijjíl, ARSOt mani de asé háçoni goijjíl, ARSOt meénnot goijjíl, manúic íin tuáñra berai lati mari mari baire giyói. Kessú manúic bidec aigiyói, kessú manúic Bangladecót accíl, íine biya cádi gorí zindigi, zar zindigite banar goi. Ar kessú manúic fet falibólla ARSOr nam yíanoré matár uore gorí sibi dóri roí giyói. Ar kessú ziín asóli jihadi Allalla buli laimmíl zobinot cóhid ói giyói. Ó Moulana Cobbir sáb, tuñí koumor muúntu dhoóñr dhoóñr awaz di farór buli koume tuáñr hotáre kimot dibar sistem loiyóre tuñí dhoóñr dhoóñr gorí hotá buzáile koume buzíbo, en tháijjo néki tuñí? Koume yar age buzí felaiyé hotá íin. Zibá ARSO guruf asé, ibá de asé, Azazil cóitan zibá asé, íbattú aró dhoóñr bottorín, íbar murubbi asé dé íin, en hoiyóre ARSO goróiya ziín Allaré razi goríbar niyotor uore moidanot laimmín, mani zindigiré de asé murár bútore haçáil manúic íin baire giyói. Tuáñr dóilla hodún de asé bec salak manúic asé diya, ARSOr namor uore dhek mari mari oro de asé koumor bajet tuaibar, endilla nam tuaibar, kursi tuaibar manúic asé dé, íin sibi dóri asé dé, ó bái. Buzá foribó, tuáñr dhoóñr dhoóñr awazoré koume buzíbo, en no tháijjo, dhoóñr dhoóñr gorí awaz social midiyat saillé koume hámaká añár hotá fúnibo, yían no buijjó. Kiyólla hoi faro né? Mani 2012, 13, 14 mazé ze Abassagún guzoijjíl, baki de asé 2016 mazé tará de asé furgeram banai, ziíne ze Arkanor jihadolla tomonna gorér, bicí tíaito no der, Arkanor jihador okto óiye, en hoiyé 2016 gólai di manúic íin mari felaiyé dé. Manúic íinoré zinda mari felaiyé dé, moijjé, ítara kafere maijjé dé no. Ziín ARSOr murubbi ókkol accíl, iíne maijjé dé. Tuñí zibá Hamid hoór, Hamid íba de asé añár hoóñdi. Íbar cóñço boin aññí biya goijjí dé, Kúlabilor Hamid íba. Hotót fai one Cobbir sáb, dhoóñr dhoóñr gorí awaz dibar aijjó foijjonto ARSOr fotó loiyóre. Ainar bútore ARSO hoó de íba ainar bútoror fotó. Ainar bútoror fotó loiyóre de asé koumor goddari, koumor bahaduri, koumor muúntu de asé dahaittagiri, iín dahái ar honó faida nái. ARSO hoó de íba muúmikká zaiyóre aró 50 bosór zodi endilla, mani de asé jomaat, ARSO jomaat gorát, fati gorát zodi táke de yó ki goríbo de hoi faro né? Harot zerfuain cúndor asé, har hon, hontú hone tiyar bunda loi zargói, honnot yaba yabar fucá golibó, e híinor sistem murubbi ziín ARSOt asé, íine dhaháit ókkol, zalem ókkol. Ehónot zai Mog bagir loi besakina nogoillé, tará dolal kene far, tará yaba teblet kene lot far, tará dase fucár bunda kengori far, tui koumor muúntu ki nosíhat dóro bái? Nosíhat diti buzí sinti diyó. Kella koume buzí faijjé, buzíte buzíte zibá dán feçoni accíl decót, moris baçoni accíl, mani dase, moris kuddoni accíl, íbaye foijjonto buijjé dé, ARSU hoóde íba jomat ki Rohingyalla. ARSU jomat, íba ki hottór ki jomat, íba kiyólla uiththé dé, íbaye foijjonto buzí faijjé. Étalla baijja cúru goijjé dé. Hotó boddac goríbo. ARSU hoóde íballa koume no có. Hén zodi hoódde óito gele, koume sáan no de, hén hoódde óito gele, ARSU zedikkín ARSU goijjé, bekkín zalem ókkol. Kella, ARSUlla buli, zedikkín Arkanor bútore juani ókkol, Bormar hókumote dase, hótom gorí felaiyé. Zedikkín ARSUlla buli Bormar juani ókkolottún dase, raite raite urgú mata hoijjé. Zedikkín Bormar bútore murubbi ókkol, endilla foicá ókkolottún dase, Bormar hókumotor sáza há foijjé ARSUlla buli. Tó nizor koumor híru ókkolore dam di, híru buli dhaijjé. Íba dase, kagosor ful de yían no fa, asóli ful to no. Asóli ful óito, aziya koumor bazarot aiyóre aziya 70 bosór foijjonto mehénnot gorí koumolla ki sorak borabor dase faida ida háito. Gunári baade, ARSU hoóde jomat íba uiththé lota. Gunári baade koumor faida íba kita hona keda kuna dehó, kuna lari ore dehá yaiyo ARSU. Beggín ARSU accíl. Rohingya beggín ARSUre fosón goijjíl, kiyólla goijjíl de. Ham goríbo tará, koumor faida aníbo, ítara dase jihadolla uiththé de hén taijjíl. Ainar bútottún. Tará to ainar bútore luhaiya fa diya. Ainattú sokciya dehá zar, safsa sura dehá zar. Ére bútore edin hosora de, koume hoi no fare. Aziya koume ainar bútoror hosora ínore dekónor zoriya, aziya dase moris kuddoni foijjonto baijje bolla toiyar óiye de. Ó Moulana Cobbir sáb. Hén gorí guzorot de koumor bazarot aiyóre, social mediat ai, ARSUr tarif loi mori zor goi de. ARSU mumika 70 bosóroto Bormar de Mogor dalal badi uggwá bilai hujjum mari no faribo de yían challenge habos lok. Ítara Rohingya koumolla saron baade, ducmoni goron baade, ofadari goribo de yíanor hañsat foijjonto zai no faribo de yían. Te aziya tarár bazar gorom goródde, tuáñrar dóilla hodún manúic, Moulana Soid Ammor sáb asé, Moulana Cobbir sáb asé, endilla endilla hodún de asé, bar mullukot aiyóre, dhoóñr dhoóñr awaz diyóre, mani Kuranor ayat, ayat ókkol koume de asé, koumor bazarot aiyóre Kuranor ayat hoiyóre buzáile, hámaká koume buzíbo, en taijjone koume de asé, onorar Kuranor ayat fora, ar de asé tuáñrar jomator íba sola, koume mafi félaiye mizanot. Onorar Kuranor ayat foriyóre koumore buzó de, torika íbar bútore onorar jomat no. Yían buzónor zoriya koum aijja bazarot uiththé, fiça cúru goijjé. Mumikká zai aijjó fiçer de, ó bái. Mumikká zai dhoóñr dhoóñr zodi awaz koumore buzáibolla soó, dhoóñr dhoóñr awaz diyóre, aijjó to fiçer de. Fiça cúru óiye de. Fiça no. ARSUr namor uore zedin asé, edinore duniyair mazé táibolla zaga no faibo. Yían ót goríyoré koumor bazarot mazé ar ARSUr namor uore awaz doiya zedin asó, awazore bon gorí, mumikká hom az hom awaz bon gorí rakíyoré oinno jomatore fosón no goróiya óile, zine hók kamor uore gorír buli hoi uiththé, híinore onorattú nafosón lagile, nizam mari táko, koumor bazarot aiyóre gorom no goijjó. Assalamu alaikum.